Burere raire kiura kaunti-inĩ ya Baringo icũngĩrĩirie kũgũithia ndaraca ya rũĩ rwa Kapkerra ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie matũra ma Iringarua na Rongewan mwena wa Margat kaunti-inĩ ya Baringo. Ng'ombe 80 iria igũkĩragio ndaraca-inĩ ĩno nĩ ithereretio nĩ mũiyũro wa mbura na 8 ikahonokio iguo gũkũ nacio 2 ikihonokio ci muoyo. Janga kubwa limetoka. Manake ng'ombe ambaye ilibebwa na maji ni ng'ombe karibu 80 na ng'ombe hizo walipofika katikati ya hiyo flyhopper ikafunjika katikati na ng'ombe zikasama ndani ya maji. Ng'ombe icio ciuma cia arĩmi matiganĩte, imwe igĩthiĩ kũrĩithio na iria ingĩ gũtwarwo thoko ya Margat na imwe ciuma na tũmwana tũrĩa ona tũtahonoketio mũiyũro-inĩ ũcio. Na mimi ni mmoja ya wale waathiriwa wa ng'ombe hayo 80. Ilimanage kuokoa ng'ombe 2 yangu na zingine zimeenda. Na nilikuwa napeleka kwa sababu ya matayarisho ya shule ambayo itafunguliwa tarehe 26. Nilikuwa natafuta school fees. Sasa hiyo ng'ombe imeenda na wale wengine. Mimi nimekuwa na zaidi ya ng'ombe 10 na kwa sasa nimemanage kutoa 2. Hiyo ng'ombe zingine sijui mali wako. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ kũratuĩka ng'ombe icio 80 itirĩ ironeka na rĩu aikari makĩria arĩmi enecio makĩũria ũteithio wa thirikari. But the rest out of the 8 that we lost, they have gone with water. Serikali ambayo inahusika na mambo haya ama na hii bridge iweze kusaidia hawa wakulima wafukaji kwa njia ya kulipia hiyo hasara. Ndaraca ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩ kaunti ya Baringo kũratuĩka deni ta mwaka kuma yakwo. Hii mvua ikinyesha leo na ikute hii daraja hapa na iangushie miti 2 hapa, hii eneo yote itakuwa maji, kwa sababu hii daraja italoga mamiti na maji yote itaruka pande hii. Kwa hivyo ilikuwa ninaomba serikali kutoka leo wakuja wang'oe hii daraja kama hawatatengeneza, kwa sababu hii daraja ikibaki hapa siku 2 wananchi wa hapa hawatabaki tena. Sasa tafadhalini tunaomba hadhara ya haraka mtusaidie kwa hii daraja. Rĩu mĩhang'o ya gũkĩrania matũra macio na kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra mũgũnda wa thirikari wa thikimia gũitĩrĩria maĩ wa Kapkerra nĩ rũgamĩte tondũ matirĩ na gwa kũgerera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.